Oh, kardom don marli, oh, neli non kedo abang hedi, labang ke Diphu along si dolo, Diphu lapu Lamdeng Road, 8 kilo pu do ladak Arboretum pu hedi, ladak garden do la forest garden lo ladak ta hedi. Amat ladak abang aphrang pen forest garden lo labang Arboretum lo amat Arboretum pu ta hedi, mane Matipung along ta Arboretum ta abang Matipung Arboretum Garden pu do hadak abang ta hedi. Amat non ladak abang ke hedi, ladak abang ta forest atum lo ladak abang ta hedi. Jo labang 8 kilo pu along lo. Diphu pen lapu Damdeng Road thu vang plong de hedi kilometer nerkep an vangning an mati ke hedi. Lapu po lapen lapu Dongka pen jongsi vang plong de Diphu dam plong de hedi ladak arvi ali adung het lo la helo jo. Jo, ladak abang ke hedi kangpu hedi ningkan 1967. Laso ningkan si kangpu lo ladak abang ke. Anke non neli hedi arlo nangpaklang nangpo, arlo hedi, kopi pima edo hedi, arlo non neli nangpaklang po de ho. Lake di, nanglitum theklong lo, lake Arboretum. Arboretum 1987 aningkan si labang dak abang kakhuli lo, kangpu lo hedi. Mane halake nanglitum theklong lo, labang ke 8 km, Diphu pen vanglo plong de hedi, 8 km an lo ladak abang ke, lake Lamdeng Road athu. Oh, ladak hedi don marli lang meme ason do mane non la four lane vanglo mati di, la non four lane vanglo plong te ladak ta hedi, mane pasapha pikpo ladak abang ta kelang me pu pi pine, aphrang phrang ke halahai ke hedi, aphrang phrang lahai along ta hedi mepikpik lo amat helopik mati, helopik ajoksi hedi la amat ladak an abang ke monit atum vang-o-edet titi lo Diphu pen ta he. Amat la non abang ke la four lane la tanglo pulote lapu nathu ta hedi ladak ta ko lahai pangthir-etpo, pangthir-et pen ako hedi kimi kimi mane kelang meme ahormu hedi ladak ta me ako bithupo hedi. Anke la pang sose lo ko ladak ta lang methui. Non ladak hedi la Arboretum ladak arlo hedi ladak ingnar arepi do. Oh, la ingnar are, labang ke ingnar arepi le jo. Jo. Lake di. Labang ke ingnar arepi lo, labang ke aphu lo, lahai ke di, sob arep tak sai di le. Laso arep tak po hedi don marli neli hedi hala pilo, Nagaland hadak resort along damlo, laso arepi apot abang asuki neli thekdam longlo, nanglitum ta theklongpo mene neli video along hedi, hala dak dolo. Jo lahai sob akeng arkong sai di lo. Rong si vithu lo he lahai abang hedi, labang ke ingnar sob arepi sai di lo labang ke. Ke non lapu lang meme ason dopik lang ladak ta hedi kopi pine mir sir pi pine lahai he. Amat ladak abang ke Diphu pen ke helo-o ajoksi hedi mane ladak abang monit vang bang komri titi lo. Forest garden pinang mati di thengpi thengphrang kerai atum garden pinang mati di lasi lapu an ke hedi mane thengpi thengphrang dopik la. Oh, labang chiri arong. Laso chiri, lahai chiri arong jo don marli ilitum hedi hala lamdi pupu itum la, laso apot la vakpo, la vak pen hedi aphik hedi aphik pasopo, anke la vuthung pi pine, vo lahai kachotot tot hedi, laso aphik lo. Laso chiri arong aphik lo jo. Anke la four way along si ketanglo pulote hedi ladak abang ta alon dopik bo, mane aphrang phrang mane alon pichot pen non pu an ta hedi ladak pangthirthe pinlo, mane la babi pi pine lahai homoi abang pan pe hedi, babi lahai homoi abang panpo, methorpo lahai chotlo jo. Hai la sob thengpi thengphrang sai di lo, lahai along abang hedi. Jo lahai along abang ke mane kedo, mane nana ne kevang pe hedi kedo kesang athai mane kecho pi pine lahai athai lo dak abang jo. Ne ta non si kevang cheng lang laso athai along abang hedi. Anke ladak abang ke la asapso gate so lo ladak abang ke jo. Anke lapu abang ko nana ne tong hedi. Mane dak athai ke thepik ho, thepik ho ephi tame non abang ke pangthai ke pangthai le hedi, pangthai ta mir sir pi pine lahai e pin lang. Aphrang phrang la hedi, echot pen non pu an ta mane ladak e pin lang bon. Ladak ta hedi athai pangthai lep palang mesen blong ta hedi penang an thu ladak ta hedi monit atum kevang abang dopikpo athe ladak ke tovar akung pinang mati di. La nana ne pen ladak ke nangkejui kelang atum, helo vingving atum nangkejui kelang atum, lahai atum ta dak abang vang abang dopikji. Nang ingnar do te kam paklang mana? Ha? Pas ini dulu kan kalau aku siap kering sikit. Oh, athai an ke sob thengpi thengphrang sai di lo jo, non abang ke hedi mir sir lahai abang ke hedi ave pinlo. Labang ke kedam atovar lo, kedam atovar abang ke lapu-an si nangkangdon lo jo. Ke hal lahai abang dolang, lahai abang ta. Oh, ingnar do buko ho lahelo bo yo. Ingnar ali buko labang. Oh, ingnar lo ku. Ingnar lo. Akereng ni ka. Akereng lo hala koktan lo ya ho. Koktan daksi. Koktan lo. Mane hedi ladak ke lason lo yo lahai along hedi, forest athai pinak ma hedi lapan along ke hedi hala. Hala liekung pen asapso vangchet lo plong de lahai along hedi segun, thengpi dopik la. Oh, lapan anta stop aphrang phrang, ladak kangpu cheng cheng homoi abang hedi mane langmepik ke bon athai ho. Mane vang longle pin lang ma aphrang pen kevang lo del ma te hedi. Lasi la non abang si mane kevang longlo neli ta yo. Mane lahai along ta vang vang bon jo. Yo, lahai along hedi. Yo. Oh, lahai abang ke. Oh, angsong anta lako. Ana ningkan pen lo ne mati di alam ke 1987 pen aningkan pu alam dokok mati ya di. Si lahai angsong ta hedi yo, mane ceiling anta sob hingno lap lo. Lapen ladak tovar tanglo plong te lahai ta hedi angton mane. Oh, lahai ta rong vithu lappo. Repairing lappo lahai abang ta. Anke dak abang sob kangni athai lo, dak abang table do-i bon ho ma, mane pahingno dak ne pine yo. Anke yo labang ke. Labang ke ingnar. Mane cement pusi hedi domardi labang ke cement pusi ingnar kabonai lo. Oh, asu pahingno lap lo buko. Oh, asu mane rot chorot pon elo nana tong e jordam de chini det lo abang hedi. Yo, lake di, nangtum theklonglo, labang ke nohok ta kali de, don marli laso angnar kedo ke le di, labang ke ladak 8 kilo, ladak Arboretum Garden along abang si ladak, labang ke dolo. Yo. Anke la sob cement pusi bonai mati di. Yo, sob cement pusi bonai amat thengpetpet detlo lahai abang yo. Amat labang ladak kapalang methui abang ke ako la forest department atum abang hedi. Penang an ladak ako repairing kori nangpo. Yo, lapu pen abang eh. Tia? Chaho, kethe so silo lake. Song nar thoke hedi. Mane ladak abang hedi. To ke lapu pen abang ke angton. Angton si rok phlin le yo. Anung pen abang hedi. Yaho, anta ka arlo abang ke khuruk vanglo. Oh, lahai ke. Anke laso angnar apok arlo lo de labang ke. Ingnar apok arlo lo, anke lapu abang hedi. Lapu karlu pon athai do ya ho. Kangni athai ke hedi bonai bonai paka paka lo yo. Anke lapu-an achar lom an hedi lahai si kangni athai kedo athai ta dolo. Oh, mane non abang ke barla homoi abang te ladak hedi ingram pikji. Ba non abang hedi lahai me chor pan lap yat lap hedi me thor thai athai lo. Lapen sapha phi pulong hedi nohok tame kangram ke dolo labang chini lor lo. Non Matipung Garden along hadak Matipung Arboretum Garden along putame hadak ta aphrang phrang mane hadak ta terpik thengpi thengphrang dopik. Puvoiphit tame hadak ta sapha lot ma hedi hadak ta mane non abang ke langmepik an lo. Anke son thakthak lo lahai along ta. Eko ladak PU do buko yo. PU do mai ma dak yo. Yo, lahai rikang hedi, prek pikpik lahai rikang eh. Ingnam ayo habit ju pulong hedi lason rikang dopikpik yo lahai ke. Yo rikang la langmepik laso rikang ayo ho monit ta lapu hedi arlo dundor lo jo pan ya ho. Ladak abang ta hedi hem do yo, ladak abang ke ladak la Arboretum along hedi, Arboretum a-garden along ladak abang ke la ingkir lap mane arlo hedi hala table isi hini do, lapen suki lahai isi hini do yo. Arlo abang hedi. Oh, nangli abang ladak la 8 kilo along, ladak Arboretum Garden along nangli abang si ladak abang ke lang, nangli novet ma ladak abang ke? Do, staff do. Staff abang, nangtum aphan ladak nangpalang abang, bang ko-an abang dolo? Do, bangkethom bangphli do. Bangkethom bangphli do di. Oh, mane nangtum abang ke ladak la pine keter, lahai pine babi lahai pan nangpo halo ke di. Oh, lalo. Nangli abang ente na sone? Neli binong ke ne ke non kedo ke dak 8 kilo he. Oh, kali arong vek ke abang he? Arong binong ke ne Nagaon district. Nagaon district asor di. Oh, Rongjangphong. Rongjangphong asor. Nangli ladak keklem ningkan ko-an bak dolo ne di? Ya, neli ningkan 30 lengkailo. Ningkan 30 anlo di, lengkai. Ladak hedi. Kelenglo. Kelenglo di. Anke amen pen akur chethan ik ma nangli men pen akur ke? Neli men ke Jiten Kro. Jiten Kro. Oh, Jiten Kro to ho alanglitum hedi ladak abang kethom do to ladak hedi. Ladak ke kelang atum hedi. Oh, oh. Koson lo ante ladak ke la, laso la ali krong phli jongsi tanglo pulote ladak ako kai ateng son bonai thui pu ma lason lo ma mate koson jatlo? Nelitum ke sar atum aphansi akha. Oh, oh, kali angkrak pen pini birta long ma piar le he? Angkrak pen abang ulang sar atum jodi decision pini jodi klemtang hedi. Oh, oh. Lahelo. Oh, oh, acha, acha, acha. Ama, ma jo ladak hedi do marli, mepik athai hedi ladak hedi thengpi thengphrang dopik mati ladak hedi athai thai hedi ingsam dop. La Diphu main town along son non son ma hedi arni kangsam nami hadak abang hedi kasap thang oksi son do la ladak abang an abang hedi la 8 kilo an abang ke thengpi thengphrang do-olang lapen la dhai lo ma hedi ingsam dop an jo. Mane labang ke non ari krong phli lo labang hedi, four way lo labang ke. Yo, hai thengpi arong side le yo. Kopi ai thengpi arong ne labang chini dia le hedi. Yo.